Samuel khatna bung 26. David in Saul hinna a hoi nawn. Huan Ziph Gibea ah Saul kiangah a hoh ua, gamdai chin ah Hakila mual ah David a kibu kei maw, chi in a va gen uhi. Huchiin Saul a thou a, Ziph gamdai ah Israel mite lak apan telkhiak mi 3000 pi in Ziph gamdai ah David zong dingin a hoh suk ta uhi. Saul in gamdai chin lampi gei suahlam a om Jesimon toh kigalsai Hakila mual tungah panmun a khoh hi, a khoh a. Gamdai ah David a om lai a, Saul amah zong in gamdai ah a hong chih a thei hi. Huaiziakin David in enkhe mite a sawl a, huchiin Saul a hong taktak chih a thei ta hi. David a thou a, Saul panmun khohna ah a hoh hi. David in Saul leh a sepaih heutu Ner tapa Abner lupna a mu hi. Giahphual um sungah Saul a lum a, a kim ah miten a um kual uhi. David in Hit mi Ahimelek leh Joab mi a unau Zeruia tapa Abisai kiangah, Saul panmun ah kua ahia ka kiang a hong ding, chi in a gen hi. Abisai in, kei na kiangah ka hong suk sam ding, a chi hi. Huchiin David leh Abisai mipite omna ah zanin a va hoh hi uhi. Ngaiin, Saul bel giahphual um sungah a lum in a ihmu hi. A lu lamah a teipi lei ah a siat tal a, Abner leh mite bel a kim ah lum in a ihmu uhi. Abisai in David kiangah, Tuniin Pathian in na melma na khut ah hon pia ahi ta ve. Huaiziakin teipi in khatvei in lei ah hon sun den suk ding, ka hon sun den suk ding aw, nihvei sut tuan a ngai kei ding, a chi hi. Himahleh David in Abisai kiangah, Hih mangthang ken, Toupa thaunilh tungah khut kha a moh lou kua a om thei a, a chi hi. David mahin, Toupa a hin bangin ka gen ahi, Toupan a tungah khut kha na ve, ahihkeileh leng a sih ni a hong tung na ding, ahihkeileh leng kidouna ah a hoh dia a mangthang mai ding. Toupa thaunilh tungah khut ka kha het kei ding, a lu kiang chin a teipi leh tuithawl ahihleh la inla pai ni, a chi hi. Huchiin David in Saul lu kiang chin a teipi leh tuithawl a la a, a pai nawn ta uh. Kuamah in a mu kei ua, kuamah in phawkin a khang lou kei. Toupan nuamtakin a ihmutsak ziakin a vek un nakpi in a ihmu uhi. Huchiin gal khat lamah David a hoh a, gamla kuam ah mualvum ah a ding a, a kikal uh gamlapi ahi. David in a mipite leh Ner tapa Abner zakin a kikou a, Abner, na hon dawng kei dia hia? chiin a sam hi. Huchiin Abner in a dawng a, Kumpipa sam, nang kua na hia? a chi hi. David in Abner kiangah, Mi hangsan na hi kei maw? Israelte laka nang bang kua a om a, bangchidan ahia kumpipa na toupa na ven louh? Kumpipa na pu hihmang dingin kua hiam khat hong pai hi. Na thilhihdan a hoih kei. Toupa hih a hin bangin ka gen ahi. Toupa thaunilh, Toupa na ven hoih louh ziakin si dia kilawm na hi. Kumpipa lu chin ah teipi leh tuithawl a om koi a om ahi ta ua, en him dih uh, a chi hi. Saul in David aw a thei a, Tua nang aw hia, ka tapa David? a chi hi. David in, Hi, toupa kumpipa aw, ka aw ahi, a chi hi. Bang ziakin ahia ka toupa in a sikha a delh? Bang thil ka hih a ahia, a khut ah thil gilou bang ahia om? Huaiziakin toupa ka kumpipan a sikha thu ngaikhia hen. Kei dou dia na lungtang tokthoupa toupa ahihleh thillat pom teitei hen. Mihing tate ahih uleh Toupa ah hamsiat thuakin om uhen. Pai inla pathian dangte na semin, chi a Toupa gou ka luah theihlouhna dia tuni a hon delhmang lah ahi ngal ua. Huaiziakin Toupa muhphak louhin lei ah ka sisan a luang kei hen. Vengkeng gem dia tanga mi gamvak bang un Toupa kumpipa uihik leltak zong dinga paikhia ahi ve, a chi hi. Saul in, ka na khial ta, ka tapa David, hongpai nawn in, tuni a na mitmuh a ka hinna a manphat mahmah ziakin bangmah himhim ka hih ta kei dingin hi. Ngaiin, thil haihuai mahmah ka na hih ta a, ka nak khelh mahmah hi, a chi hi. David in a dawng a, Toupa aw, teipi en dih tangval khat hong la henla, tangval khat hong henla, hong la hen. Toupan mi chih a diktat man un uleh a muanhuai man uh a pe ding. Tuniin Toupan ka khut ah nang a hon pe na a, Toupa thaunilh tungah ka khut ka lik nuam kei ahi. Ngaiin, tuni a na hinna ka hon mantamsak mahmah bangin Toupan ka hinna hon mantamsak henla, mangbatna tengteng apan hon hunkhia hen, a chi hi. Huchiin Saul in David kiangah, Ka tapa David, vualzawlin omin, thilhihthei takin na om dia, na zou zel ding, a chi hi. Huchiin David a pai a, Saul leng a mun ah a pai nawn ta hi.